kadong kar benglong pinya video kelalo nonap je thang klong etres mate anji kimen nai chapa jana bang pi alang li men ke sami anima rong pipi alang li non an kar bi lamarjan mate video lo chapa jan ana men hai pini ge labang so lamarjan phutak kenang isina to tang te a video le start lo nang anima rong pipi alang li non an chapa jan lamarjan men hai ke lai ken lo aprang frang ala nineng avipo kacekak apol masap akang hon tengne un e nang joine langroy alang liji lapen piapot ne lai lamar jan mati video lam helon non an animarong pipi chapa jana video iglo na tum animarong pipi chapa jan anang moven kolobang soram janong si kelang men nai lo mati kelang ben kolobang soram janong si nang tum nang ni kang sam dun nai lo alang ni chapa jan na tum comment bosong token machinik tha na tum nason kai ke kar beng long moven lom se thang plong a video hai mati actor sa video lang iberti na tum handshake channel usaran subscribe pinon lapen like taping non lapen comment nang negeri pinia video kelang si kang ton lo kur wang tu